Hi, so vondoag well ekj de Video moaken von Wäakj 18 von Schwangerschaft. Ekj docht, ekj haud et aul jemoakt. Un nu vondoag wull ekj gonen uploading. Un dan sach ekj, daut ekj haud nich. So, nu doo ekj daut nu noch schwind. Woat met lot sennen, oba daut woat schaufen. Un jie woaren uk kjennen some Kjikjelkjes hieren, waut doa rompiepren. Ekj haud 5 Wäakj Kjikjelkjes jekjräajen, nich really väl, oba some. Un nu woaren dee noch bie sennen, wan et kjeel es. Un dan woaren mie some, wua Mietsen äwa komen, doa oppfräten. Mie een poa Mol sie ekj jlikj daut Mietsen, waut hia bie rom sent. Wie perseenlich haben nich Mietsen. Daut von sest wua Mietsen komen un onse Kjikjel oppfräten, so. Even sent waut uk aul bie een poa Moonat oolt jewast un dee oppjefräten haben. Un dan wia dise Fru nich soo mootich. Jlikj wudd kjeene Fru sennen. Oba anyway, so, fa Wäakj 18 met Baby. Baby es onjefäa von Kopp bat Schenkels 14 Zentimeter lang. Fa, waut ekj Wäakj 14 wia, wia ons Baby aul een bät verop met wausen. So dan wia ons Baby em Gaunzen 14 Zentimeter lang. Bie Wäakj 18 es Baby von Kopp bat Schenkels 14 Zentimeter lang. Un so Baby kaun aul hieren, daut es Mami äa Hoatschlach. Wan Mami äa Bloot rompompen deit, daut kaun daut Baby aul hieren von Wäakj 18. Lota woat hee noch mea hieren kjennen, oba wan Mami äa Hoat schlonen deit un Bloot rompompen deit, daut kaun aul hieren. Ooda irjentwua soo lud waut billat, es irjentwua waut soo waut drauf kjemt, waut soo lud sennen. Daut kaun Baby uk aul hieren. Oba noch nich werkjlich daut irjentwaut woat hieren kjennen, ooda daut woat Stemmen hieren kjennen, ooda soo irjentwaut soo von Wäakj 18. Oba ludet Jebulla, Mami äa Hoatschlach un de Bloot rompompen, daut kaun hee aul hieren. Un daut Baby, daut fangt nu de Schmakj uk aul aun to developing, dee woat lota noch mea. Oba dise Wäakj kaun dee aul unjascheeden aus daut seet ooda betta es. Un fangt daut aul een kjlien bät aun. Ekj hab es mol en eent von miene aundre Videos jesajcht, daut de Dinja fangen sikj aun to formen un emma mea fangen dee sikj aun to entwekjlen. Un so Baby lieet nu betta un seet. Ekj weet nich waut doa bennen woat kjennen betta sennen, oba daut dee lieet betta un seet unjascheet. So, un Babys, bie de mieeschte Frues bat Wäakj 18, dan woaren dee äare Babys aul spieren. Wan see sikj een kjlien bät. Veleicht woaren see doa nich groot aun denkjen. Un veleicht woaren see sikj nich gaunz secha feelen, besonda wan et daut ieeschte Baby es. Ekj weet, ekj deed nich, aus daut ieeschte Baby wia, dan wia ekj noch een bät nervous, woat et werkjlich sennen? Veleicht stal ekj mie dit een bät väa. Un soo wia dan soo, ekj hab eena dan emma siene dudas, siene, daut eena sikj selfst nich jleeft. Wudd ekj mol soo sajen. Eena denkjt sikj waut, oba eena jleeft sikj selfst nich. Ooda eena jleeft sikj, eena woat anyway oajch sennen, soo. Oba, un daut Baby Vestaunt, daut es, daut mieeschte Enj es daut bat dise Wäakj aul, de Vestauntszellen, dee sent bat dise Wäakj aul entwekjelt. De mieeschte, dee deit noch mea, oba doa sent, de mieeschte sent bat dise Wäakj aul entwekjelt. Un Finja, un Finjanäajel, like, daut es de Fingerprints. Wan jie de Fingerprints mol beseenen haben, doa sent je aulahaunt veschiedne Striepkjes doabie. Un doa hab wie Menschen aula veschieden. Doa es kjeen Mensch waut dee äwareen haft. Un dee sent bat dise, de Finjanäajelkjes dee dan formen, un de Fingerprints, daut deit aul en, von 18 Wäakj, soo bosich. Un een sien Lief, daut es, saj ekj, es een size of cantaloupe, daut es eene Meloon. Daut kaun eena sure spieren. Un äwa däm von 18 Wäakj, je dolla moakjt eena daut. Un ekj denkj, eent von Wäakj 15 bat 16 kaun ekj uk aul goot Unjascheet spieren, daut daut dolla jewossen haud. Tweschen Wäakj 18 bat 22 irjentwua, doa woat eena jeweenlich een sien Ultrasound derchjedonen haben, wua dee woaren secha moaken, besonda soo väl von daut Baby moaken, jewess secha moaken, daut aules okay es, daut Baby nich irjentwua es oajch jeformt es, wan Noch mol dan kjennen see sikj dan doaropp reed moaken, daut, hey, see steit mau fa aules reed han, fa wan daut Baby jebuaren es, wan dit Baby kaun soone Krankheit han. Un, ooda kaun hia doa een Fäla han. Un wan de Fäla haft nich jewossen sent, daut kjemt foaken met veschiedne, de eene ooda aundre Krankheit bie. So, un daut woat foaken aul to seenen sennen, bat bie Wäakj 20, tweschen Wäakj 18 un 22. So, ekj woa vondoag Nomeddach, woa ekj vondoag noch dän Video uploaden. Fa dee waut daut nu aul jewatcht han, ekj docht, ekj wudd fuaz aum Aunfank sajen, oba, un ekj vejät daut dan. Un ekj woa Nomeddach noch dän Video uploaden, ekj jleew, ekj hab twee fa ons Tiet hia. Wie deeden jistren nu seenen, waut ons Baby woat sennen. Un vondoag sie ekj 22 Wäakj en Werkjlichkjeit. Dit Video es, miene Videos komen emma een poa Wäakj lota, oba en Werkjlichkjeit sie ekj vondoag aul 22 Wäakj. Ekj moak miene Videos bloos emma aun Tiet un dan doo ekj dee bloos lota uploaden. So, yeah. Un sien Hoat mott emma schwanda schaufen, wan et Wäakj 18 kjemt, je mea Druck es doa, je jrata daut Baby es, je mea Druck es doa, daut een sien Kjarpa jenuach Bloot produzieet, jenuach Bloot rompompen deit, un daut stoakj jenuach rompompen deit. So, wan de Mames sikj dan ieescht mol noch een bät dieslich spieren, ooda een bät rikjen wie daut. Fa mie wia daut nich Wäakj 18. Fa mie wia daut nu mol en de latste poa Doag, waut ekj daut aula jemoakjt haud, waut en Wäakj 22 wia, uk jlikj aula aunkomen. Denkj jlikj, waut ekj dan morjen mea von dee haud ekj doa nich Tiet too. Oba, jo. Oba jo, fa some Frues kaun daut von Wäakj 18 aul aunfangen. Un daut es met doonen, woo daut Baby es. Fa some Frues woat daut met aula aum Rigjen wausen. Dee woat von, wan du woascht aunkjikjen, dee woascht nich soo leicht sajen, hey, dee Fru es aun Tiet. Un, oba some Frues, dee woascht fuaz seenen, daut es mie jeweenlich, wan ekj ieescht 6, 7 Wäakj sie, daut es, Menschen, waut mie nich woaren kjanen, dee woaren daut veleicht nich moakjen. Oba dee, waut mie kjanen, dee woaren bloos fuaz sajen, jo, dee es schwanga. Wan een sien Buck dee fangt, dit mott am ieescht nich gaunz soo sennen, oba jeweenlich, mien Buck dee fangt soo sea bosich aun rut to henjen. Un daut krakjt wan, soo aus ekj mol jesajcht haud en de aundre Videos. Wan eena mea aus eene Schwangerschaft jehaut haft, dan deit een sien Kjarpa bosja mea Hormonen produzieren, dee heet Relaxin. Un Relaxin, daut es eefach, daut deit de Muskel noloten. Dan sent een siene Buckmuskeln nich soo stoakj, om een sien Buck plaut to hoolen. Un dan es like, henjt daut doa fuaz aula rut, so, I mean, even though daut noch nich werkjlich Baby es, Baby es noch väl too kjlien, daut es noch nich mol bowen de Kjnäa, daut es waut en de pubic bone, dän Kjnäa, anyway. Noch nich mol bat doa äwa jewossen es, oba aules henjt, aul een siene Organs, un aules henjt, een siene ennaliche Organe, dee henjen doa wada rut. Organs. Anyway. So yeah. Un dan fangt sikj aun een bät schlaup to feelen, un sien Vestaunt es uk een bät nojeloten. Un, oba jo, un dan kaun dan een Deel aula han. So fa Mames, waut doa mea aus een Baby jehaut han, kaun ekj väl leichta aunseenen, so. Anyway, ekj hop, jie haben dise Wäakj wada een bät waut jelieet. Daut es nich een langet Video, so. Oba doafäa kjrie jie Nomeddach noch een. Un dee woat bie eene Minut sennen. So, jo. Un hopentlich kjenn jie uk waut Nutzboaret finjen. Un wan sest nich, dan hab jie nich schie, stell jie een Junk Melkj han, so. Un wie haben wada een scheenen Dach, dan seenen wie ons en daut näakjste Video.